Buddhaṃ pūjemi. ဩ ဒီခါ ပူဇော်ကောင်းပါ พระเป็นเจ้า များ၌ ဒုက္ခကိုးရောင် ကိုးဝိုင်စေလံ ပန်းတန်လဟို ပင်အင်္ဂလိ ဒီခါရောက်ဩ။ Dhammaṃ pūjemi. ဩ ဒီခါ ကုသိုလ်ဟောပါ တရားကံเจ้าများ၌ ဒုက္ခကိုးရောင် ကိုးဝိုင်စေလံ ပန်းတန်လဟို ပင်အင်္ဂလိ ဒီခါရောက်ဩ။ Saṅghaṃ pūjemi. ဩ ဒီခါ ကုသိုလ်ကောင်းပါ အရိယသမ္မုတိသံဃာ လူဟောင်းတပည့် พระเป็นเจ้าများ၌ ဒုက္ခကိုးရောင် ကိုးဝိုင်စေလံ ပန်းတန်လဟို ပင်အင်္ဂလိ ဒီခါရောက်ဩ။ Okāsa, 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 kāyakammaṃ, vacīkammaṃ, manokammaṃ katesu vā สักอย่างเป็นกรรม ทุจริต เครื่องเบิกล้ำหลัง เมาจางเมาเจ็ด อาแปดแสน มิวเซนอนอากิว คุณว่าปีปากเอาหายังในตังที่พระรัตนา ดารัตนา สังฆรัตนา กาติรัตนา เมียเจ้าสามเปิงเสนั้น ขมายังกุกมกมต่อปูโสกุกการวันไหวเฮาไหลทวนถึง ปฐมะ ทุติยะ ตติยะ ปองหนึ่ง สอง ปองสาม เผาคุกเขา ยกมือคือต่างด้านขวางสี่สี่วันเตนะโม ย้อนกันตัวไว้ดีกายัง นั่งอ่อนพรดีอังคารายมากุมนายุมือคือต่างด้านขวางสี่สี่วันเตนะโม ย้อนกันตัวไว้นายสัตว์ละปันละ เสกอหาลายรอสังกังเสียปีสี่เปิงกาสามเปิงแห่งกาแปดเปิงเขียนลงห้าเปิงวิวัติดาราสี่เปิงยาสนาดาราเปิงเสนั้น เสละตันลาจาสุจาเสียงวันเลือนเบอร์นานันหาหกไหล สันดารา มักดารา โพดารา นิพพานดารา เมียนั้นเสกำโดยดีกาโน อาสินเดยา พระเป็นเจ้าเฮาในดีกาสำรูปาวาหังพังตนตา น้องเสียงและญาณวาญาณปัญญา หวนภายไว้แล อิทธิมา งูเงาเสาเฮา เกโลเลอเปิ้นแล มุนิภะคะวา ทรงได้ชื่อว่า มุนิภะคะวา ทรงโสติกายา สิทธิญาณัง ธาตุสิทธิ ธัมมสิทธิ ปริภาคสิทธิ วัตเตสสิทธิ ตังกาสิทธิ สี่เจ้าเจ้านั้น วรรณกันธาราชสัมปันนัง หังพังอายอมราชา เดียมพร้อมเพียงดีแล บัวพรำว่า หมอกและสัง อุทกรรมว่า น้ำและสัง อคิติพรำว่า ไฟเด่นและสัง เดมาปุสิมา ลูกท่านเสียงเสียงดีกายา วิตัมเมปุญญัง อาสวะขยาวะหัมหอตุ กุศลดังดีดีใน หาไหลหอบยองเฮาข้าดังเจอ เสมอแผวถึงดีอนาสาวสีแม่ เส้นยนต์บ่ทายที่อำล่วงตาย นิพพานันเสกามิ ธัมเมปุญญัง มัคคะพละ นิพพานัสสะปัจจโย โหตุ กุศลมวลนั้นเก้าเกอไหลมาลูกท่านใน เฮาไหลหอดเถิงมรรคญาณ โพธิญาณ นิพพาน ที่กระเดียนเสกำโดยดีกาโน Buddhaguṇā ananto, dhammaguṇā ananto, saṅghaguṇā ananto, mātāpituguṇā ananto, ācariyaguṇā ananto, ime pañca guṇe ahaṃ vandāmi sabbadā. Vācā vācāvilāsakā, vācācinteyyasaṃyuttaṃ, vaṇṇasāraguṇopetaṃ, tena matulā vācakā. Rūpā rūpavilāsakā, rūpācinteyyasaṃyuttaṃ, vaṇṇasāraguṇopetaṃ, tena matulā rūpavā. Ñāṇā ñāṇavilāsakā, ñāṇācinteyyasaṃyuttaṃ, vaṇṇasāraguṇopetaṃ, tena matulā ñāṇavā. Iddhi iddhivilāsakā, iddhicinteyyasaṃyuttaṃ, vaṇṇasāraguṇopetaṃ, tena matulā iddhimā. Evaṃ acintiyā buddhā buddhaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evaṃ acintiyā dhammā dhammaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evaṃ acintiyā saṅghā saṅghaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Vayaṃ taṃ bārayāma bhagavā munhaṃ, kātuṃ kavānasu ၵုင်ႇမုၼ် ထူဝ်းၵဝ်ႈယိူင်ႈ ၼိူဝ်ႁပ်ႉၵူဝ်းတၢင်းထုၵ်ႉယၢၵ်ႈ ၵိလေႇသႃႇမူတ်းဝၢႆး သွၼ်ၺေႇယထမ်ႇတႃႇရႃႇ ႁူးၵွႆးမႃးတၢင်ႇၸႅင်ႈ သမ်ႉၸဝ်ႈသိူဝ်းလႅင်းဝိသႃႇ ၵျႃႉမျၢတ်ႈၼႃႇလီငၢမ်း သီႇၶေႃႈသိုၼ်ႇမျၢတ်ႈလီယေႃး သဝူၺ်ဢေႃးမွၵ်ႇလွင်ႈ ႁႃႈလေႃးၵၶူင်းသၢမ်ထႃႇ ၸဝ်ႈႁူႉၼႃႇထိုင်ၸေး ႁူဝ်သတ်ႉတဝႃႇ ၸႂ်ႁူၼ်း ၸဝ်ႈမေႃသူၼ်သင်ႇပွၼ်ႈ ၸဵတ်းၽီၵူၼ်းသတ်ႉတဝႃႇ ၸဝ်ႈပဵၼ်သရႃႇသၢမ်မိူင်း ပႅတ်ႇသၸ်ႉၸမၢၼ်ႇတႃႇရႃႇ ၸဝ်ႈႁူႉမႃးၸႅင်ႈသဵင်ႈ ၵဝ်ႈႁူၵ်းပႃးဢူႈမုၼ်ယႂ်ႇ ၸဝ်ႈမီးမႂ်ႇသႂ်သၢၼ်း ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆမီးမႃး ၵုင်ႇၽႃႇရထူၼ်ႈၵဝ်ႈ တူၵ်းၶႃႈယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈ ၵုင်ႇၸဝ်ႈငဝ်းၸဝ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ Vayaṃ taṃ dhārayaṃ bhagavā ၶုၺ်ႁေႃး ၶႃႈတိုင်ႇၵႃႇဝႃႇၼႃႇသူး ၵုင်ႇမုၼ်ထူးႁူၵ်းယိူင်ႈ ၼိုင်ႈငဝ်ႈၵၢင်ပၢႆးမႅၼ်ႈမၢၼ်ႇ ထမ်းၵဝ်ႈတၼ်ႇ 10 ပႃး သွင်ဢရိယႃႇသိၼ်သၢၼ်း ၵဝ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇထိုၵ်ႈၸႅင်ႈ သၢမ်ယၢမ်းၶဝ်ႈဢမ်ႇလုၵ်ႉၶႃႈ ထိုၵ်ႈမၢၼ်ႇယႃႇမုၼ်ၵျေႃး သီႇမႃႇၽူႇတႃႇရထမ်း ႁွင်ႉလမ်လမ်မုင်ႈယဵမ်ႈ ႁႃႈသပ်ႉသႃႇၶသၢင်ႈမၢၼ်ႇ ထိုၵ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇလီငၢမ်း ႁူၵ်းၽူႈႁူႉၼႃႇၽႂ်မၼ်း ၶမ်ႈၼႂ်ဝၼ်းသၢမ်ၵူၺ်း ႁူၵ်းပိူင်ၼႆႉမီးမၢၼ်ႇ ၵုင်ႇထိုၵ်ႈတၢင်ႇပဵၼ်မႃး တူၵ်းၶႃႈၶူးဝႆႈၸဝ်ႈလၢႆၶႃႈ ၵၼ်ႇတေႃးတြႃးၸဝ်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ Vayaṃ sammuti လႄႈ ဢရိယႃႇ ၸဝ်ႈမျၢတ်ႈၼႃႇသီႇၼိူင်း ၶႃႈတိုင်ႇၵႃႇဝႃႇၼႃႇသူး ၵုင်ႇမုၼ်ထူးၵဝ်ႈယိူင်ႈ ၼိုင်ႈတၢင်းလီၶိုင်ႈၵၢင်မၢၼ်ႇ ၵျၢင်ႉထိုၵ်ႈတၢၼ်ႇလီငၢမ်း သွင်သႂ်ႇတူဝ်ဢိၵ်ႇပႃး သူပႂ်ႉထိင်းၵူပ်းမၢၼ်ႇသိုဝ်ႈ သၢမ်ထိုၵ်ႈထိုင်မိူင်းၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တိုဝ်းၵမ်မၢၼ်ႇလီၸွမ်း သီႇၽီသၢင်ဢိၵ်ႇၵူၼ်းမဵဝ်း ထဝ်ႈယမ်ၵူဝ်းၵျၢင်ႉမျၢတ်ႈ ႁႃႈသမ်ႉၵႆတဝ်ႈမႃးလူႇ ႁႃႈထိုၵ်ႈယူႇတဵမ်တၢၼ်း ႁူၵ်းၶႄႇၵႆၵဝ်ႈယုင်ႈဢၼ် ၵႃႈၶူဝ်တၢၼ်းထိုၵ်ႈသဵင်ႈ ၸဵတ်း ၽူႈမွင်းၵျူဝ်းတူၼ်သုင် ထုၵ်ႇယမ်ယုမ်ႇတၼ်းယေႃး။ ပႅတ်ႇ ၽူႈၶႂ်ႈလႆႈမုၼ်သၢၼ် ယုၵ်ႉမိုဝ်းဝၼ်းဝႆႈထုၵ်ႇ။ ၵဝ်ႈ ၵႃႇလီႇၽၢၼ်သႅတ်ႇမၢၼ်ႇ တီႈပိုၼ်ဝွၼ်ႇၵုမ်လွင်း ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆမီးမႃး ၵုမ်ႇလၢႆပႃးထူၼ်ႈၵဝ်ႈ။ တူဝ်ၶႃႈယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈ ၵုင်ႇၸဝ်ႈငဝ်းသဝ်းတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Nidaṃ namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavajālaṃ hāyākasūratisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sase mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, sopi hi yessapi. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, sopi hi yessati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, sopi hi yessati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ atha īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, sopi hi yessatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, sopi pahīyethāpi nopi pahīyetha, taṃ kissa hetu? Tathāgataṃ bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca bhikkhave, evaṃ vadāmi. Sacce tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, tadhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, tadsaṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vadvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhave, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi sadāgehi sakārehi parisānañca dassannamahaṃsāya na cakkhumatiyā. Yantejesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu kakusandhassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhānanuttaraṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho appaṭipuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassi tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ, sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ, upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, dvattiṃsalakkhaṇūpetāsītyānubyañjanādharā, brahmāpabhāya suppabhā, sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete, sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā, mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā, tesaṃ sukhāvahā, dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā, leṇā ca pāṇinaṃ gatī, bandhū mahāsāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca, sabbarogā vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako pacchimā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu me. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā honti sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Handa mayaṃ taṅkhaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, Taṃ samaggāsava tathāpasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. อังคาเขาข้าไล่มาเปิงแห่งสังการ เขาซ้อมผักซ้อมหอมรวย ตี้นอนตี้อยู่ อยู่ยังบองลอยยายาปาเส สี่เปิงเสอในแก่นราคาอันเล่นมนต์เฮเสอเกยาว หยอกกันหาอันเนอนังหังลีปีถูกเสละ เขาข้ากินสุงงำเจอเดสือมันก็เปิง เขาหาวทาสีเปิงนรกกันทากายะ ห่างลงในเพ่งเพ่งกันอยู่ง่ายเศร้าลมอ่ำเฮออ่ำนน เฮอปอสากยาวเย็นวันคืนเหตุการณ์บริยา ปฏิปาทานอีกหลายส่วนอีกหลายวนกายสมถะวิปัสสนา อรหันตราเสนันเสลาสังอันเปิงยิ่งกินสุงขายาว Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhasino bhagavā อวิชชาคยันและพระเป็นเจ้าเฮาดีกา อันเป็นตัวสรุปนำกันตาสะโพธาราเสนาเยลุตันเสียงเสียงดีกายัง อันเป็นเกิดแก่เจ็บตายกะโมฆะภวกะ ดิโตกะวิจกะโอกาสีแม่เสนาเฮาไหลพ้นหล่อเสกำ เสอพันดังนี้แหละ การสมถะวิปัสสนาภาวนาดาราเสนา เขาข้าย้อนนั่งย้อนทำย้อนเอาคณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ วิปัสสนาญาณ เฮาได้เกิดขึ้นในขันธาตัวเก่าข้า เก่าข้าได้ไหลไว้สติ ที่ลมเข้าลมออก สามปอก เจ็ดปอก ปากปอก เฮงปอก ลองด้วยลืมตัวลืมคิงดีข้าโน Udāsīno bhagavā. วิสาอุสายเงา เบื้องหลังมีมาแล พระเป็นเจ้าเอาฎีกาอันเก่าแก่หลายมานั่งสมถะวิปัสสนาธรณี อันเป็นเกิดแก่เจ็บตาย ชาติ ชรา พยาธิ มรณะ ถีนมิทธะ อุทธัจจะ กุกกุจจะ ทิฏฐิ วิจิกิจฉา ตัณหา มานะ อิสสา มัจฉริยะ โลภะ โทสะ โมหะ อวิชชา เสื้อในอันเก่าแก่ สิวปุโรสิกรรม เจอพันดังนี้แล การสมถะวิปัสสนาธรณีอันเก่าแก่ หอดถึงมรรคอย่างโปร่งใหญ่ นิพพานที่กระเดียนเสียกำโดยฎีกา กุศลตังดีเก่าแก่เสื้อใน ตั้งมาแม่งหอดปานเถิง บ่แม่มาตาปิตา อาจาริยา ญาติกา มหาราชา อุบาสกา อุบาสิกา ชายหญิงและสัพพิสัตตา สัตวา ทั้งสิ้นทั้งปวง ในฝูงฟ้า 31 กองใน เฮาได้เพ่งเพ่งกัน ตั้งกาเฮาก้าวเสียกำโดยฎีกาโน สาธุ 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 เขาข้าในละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง บ่แมวละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง สาระเฮาข้าละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง ปีนังเฮาข้าละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง ที่บ่าวจองเอาละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง ที่บ่าวเมืองเอาละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง สัตวาดังเสียงละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง โตมิสาดังเสียงละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง โตตังแจ้งดังเสียงละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง โตโกดังเสียงละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง โตมิขันธาดังเสียงละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง ตัวหญิงดังเสียงละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง ผู้ชายดังเสียงละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง อริยาดังเสียงละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง ปุถุชนดังเสียงละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง ผีดังเสียงละคำวันนาตุสะเสอสา เฮอันสังลังไม่เสอกาง หลอดตางลงทุกข้าง คนตังเสี้ยงหล้า กำว่านา กุศลเสื้อสา เพอันสร้างล้าง ไม่ใจ้กลาง ลอดตางหลวงตุ๊กข์ข้อ วินิปาติกา สุราดาเสี้ยงหล้า กำว่านา กุศลเสื้อสา เพอันสร้างล้าง ไม่ใจ้กลาง ลอดตางหลวงตุ๊กข์ข้อ นังกาวามา กุลายปา ตนยาโกมิตา เฮากะนังกันไหลสูงปัน เฮือนดีตุ๊กข์กว่า เฮาว่าตังเสื้อมนต์เสื้อ ฮอดมือนิปุตา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. อาเสนเดยะ พระเพียรเจ้าเฮาได้ดีกาจามรูปาวาหังพังตนตา น้องเสียงลาญาณาวาญาณปัญญา หวนภายไว้แล วิธีมาองค์เอาเสาเฮา เกลอเนอเปิ้นแล มุนิภะคะวา สังได้ชื่อว่า มุนิภะคะวา ทรงโสติกายา เสติยานาม ธาตุเสติ ธัมมะเสติ ปริภวกะเสติ อุเดสะเสติ ตังกะเสติ สี่เจ้าเจ้านั้น วรรณกันธาราชสัมปันนัง หังพังอายุ อาราสา เดียมพร้อมเพียงดีแล ปิณฑปาตังวา เข้าซ้อมและสร้าง บุพพังวา หมวกและสร้าง อุทกกังวา น้ำและสร้าง อัคคิทีปังวา ไฟเตียนและสร้าง เตมาปุเสมา ลูกท่านเสียงเสียงดีกายา วิดัมเมปุญญัง อาสวะขยาวะหัง โหตุ กุศลดังดีตีนาย เฮาไล่หอบยองเฮากะดังเจอ เสียวเมื่อแผวเถิง เดียนาสาวสี่แม่ เสียงยนต์หมดหาย ที่อ่ำล่วงตาย นิพพานัสเสกัง อิดัมเมปุญญัง มัคคะผลา นิพพานัสสะปัจจโย โหตุ กุศลบุญนั้นเก้าข้า ไหลมาลูกท่านให้เฮาไหล หอดเถิงมรรคญาณ โพธิญาณ นิพพาน ที่กัดเย็นเสกำโดยที่ข้าโน้ Iminā puññakammena โดยเดชะกุศลบุญนั้นเก้าข้า ไหลมายุ่มยำนับถือพระตราสังฆา ไหลลูกเก้าหมอกน้ำไฟเต็ม สากว่าดังเสียงเสือในเฮาไหลกำสู ເມື່ອສາສາວກົງລົງມາໂຕ ຕຶກສຶກຮອດອະເວຈີ ນິຣະຍາງາຣາ ຕິຣະສານປິຕາ ສຸຣະກິດ ເຕ ເອົາເມືອງກວນລ້ອມຮອບສຸດຂອບຈັກກະວາລາ ອະນັນຕະຈັກກະວາລາ ສັດຕະວາ ໂຕອັນຕົກທີ່ຈັກກໍ ຫາກຂາຍອະຕິລີ ໂຕທີ່ຂີ້ກໍ ຫາກຂາຍອະຕິມຍາ ຢາກາດຢາກາງ ດ້ວຍດັ່ງນີ້ກຸສົນນະມວນນັ້ນ ກໍກາໄດ້ມາຍັງງານ ທຸກທ່ານກໍເຍົາໃນ ຫາກຫຼາຍກຳແກມແຖມຈ່ອຍສູ່ເຈົ້າ ເຮົາກະຫາກໄດ້ຮອດເຖິງມາສີຜູ້ສີ ນິບພານເຖິງເສີພະຫັງ ມັນທັງສິ້ງເສກຳໂດຍດີການອ ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. Imaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Imaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Imaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītiṃ sahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Okāsa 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 kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ ສາມເລື່ອງ ຢູ່ໄດ້ເອົາເບື້ອງຜິດກວ່າ ກ້າວຂ້າຍ້ອນໄດ້ໄຫວ້ລູກຜູ້ຊອກຫາຕົວພະເປັນເຈົ້າ ພະໂຕເຈົ້າ ສັງຄະໂຕເຈົ້າ ທີ່ຂ້ານ້ອຍລອງອັນກຸສົນທາງດີທີ່ນາຍຫາໄດ້ກະຊຳຜູ້ຫັນຮູບນາມເປັນລູກຂ້າເຈົ້າເສຍແລ້ວ ຫາໄດ້ສຽວຮອດສຽວເຖິງນິບພານ ກະ ລຸມ ນ້ຳຕາຍນັ້ນ ການ ການ ເພີ ເພີ ເສ ກຳ ໂດຍດີຂ້ານ້ອຍ ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. Okāsa, okāsa, okāsa รัตนະແກ້ວເມຍສາມປາ ໃນກຳຕຣາສາມເຢິງ ກູໄດ້ເປິງຜິດກວ່າ ອະທຳມະສັກເຢິງ ເຄື່ອງໃນໃຫ້ໝົດຈາງ ທຸກຂະສັງຄວາມຫວັງ ກູໄວ້ໃຫ້ໄດ້ຖ້ວນສາມເທົ່າ ວັນທະນາຄວາມຍໍຍ້ອນກັນຕໍ່ໄວ້ທີ່ເຂົາ Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.